Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere slime yapacağım. Ama içindekileri göstereyim. İçindekiler su bazlı tutkal. Renklendirmek için ben oje kullanıyorum. Ilık su, normal bildiğimiz normal sıcaklıkta su, bir kalem, şöyle küçük bir kapak ucu ve boraks. Arkadaşlar bu boraks her yerde satılıyor ve aktarlarda çok ucuz. Ben bu kadarını 50 kuruşa aldım. Ve çok da uygun, çok da kolay yapılıyor. Zaten içinden çok az alacağız. Evet arkadaşlar, hemen yapımına geçelim. Burada beyaz tutkalımızı ben koydum. Biraz daha koymak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hop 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 hop. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, şimdi içine birazcık su ekliyorum. Ben bunun kıvamı kadar, yani ne kadar koyacaksam o kadar yapacağım. Kamerayı şöyle biraz alalım. Döküyorum. Bu kadar yeterli herhalde. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iyicene karıştırıyorum. Ve şimdi